Si Papi guys, oh. Naghalhal guys, ikapoy og exercise guys. Ikapoy kag exercise anak. Higda nak, lay down. Lay down. Imong higda ng bag ni Atiket? Ha? Imong higdaan ng bag ni Atiket anak? Anong gihigdaan man sa bata ang bag ni Atiket? Di pwede higdaan ang bata. Kay bag ng Atiket. Grabe ka alimuot anak no? Alimuot gi kayo anak, di matabang anak. Love lang mama bi. Love mama. Mama. Mama Lisa. Love ni Papi. Mama. Kapinangga gid ng bataa, oy. Magsi good afternoon ka nak. Magsi good afternoon ka pangga ko. Pangga ko. Pangga. Oh, magsi good afternoon ka. Sa imong viewers, hello guys. Oh, nag-good afternoon na si Papi guys. Oh, kabuutan ni Papi guys. Nag-good afternoon na po sa inyo guys. Say good afternoon anak. Olo, nag-good afternoon ang bata. Oh, kapinangga ginawa Papi. Oh. Nag-good afternoon kasi imong viewers nak. Hello guys. Good afternoon. I'm Papi Bibi. Love ni Mama Lisa. Pinakalab nga bata. O patarisodan anak. Sige lang tarog manok anak. Napay may manok anak. O may nag-deliver barbecue anak. Papi, ka nag-barbecue? O may nag-deliver barbecue anak. Love mama. Love Mama Lisa. Love mama. Mama Lisa, love ni Papi. Dirty ba na kung til anak? Alo, ay nang... Grabe na kong singot anak, oy. Di matabang ang singot ni mama anak. Hello guys. Kumusta na po kayong lahat? Ingon ni Papi. Ingon si Papi guys, kumusta na po kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Ingon ni Papi guys. Kay si Papi guys. Okay naman po si Papi guys. Hindi po nagsusuka guys. Hindi po nagsusuka si Papi guys. Tinuod bitaw na guys. Hindi nagsusuka si Papi. Ikaw naman siya rukuan guys. Sudan na mo guys. Nukos. Anak no, nikao nakaanak, kalab ana oy. Lab kay kaning mama anak na ko oy. Pinangga na sa tanang pinangga. Unsa kaya tong isuwa ron anak no? Anak. Unsa kaya tong isuwa ron anak no? Sige na anak. Timan na anak, watay sudan anak. May lag mo reply tos Brenda anak. Nay barbecue anak. Di ba mo kaong kag barbecue anak? Anak no? Oh, barbecue anak. Yan po si Papi guys, natutulog na. Inaantok dahil napapagod sa aming ehersisyo. So, thank you for watching. Bye-bye.